Cas ntxig tsis laib ne, tsis yog lub qhov no me zog ho, nkaus twb loj kawg na. Ub, hnub no xiam leej xwb sav. Hnub no ntshe yog yus hnub ntag, tsis yog lwm hnub uas yus hnub ntag. No, tham rau saud, nyam no. Ne, yeej tsis txaus ne, yeej kawg txoj no xwb na. Cas tsis nkag ne, tsis yog txoj xeem no sib txawv. Nkaus twb yog tib txoj na. Ub, yog cas ne? Ub no twb loj zog na. Ub, koj tuaj tsis ntawm koj? Kuv tuaj saib koj, tuaj nrog koj tham na, tab tom yuav nthe koj na. Koj tseem ua rau kuv tos thiab no. Kuv tuaj kho xeem dej, koj nyas li nyas twj xwb. Koj twb nyiag khoom os. Koj tsis dag. Kuv luag tau tau nyiag khoom na. Kuv tuaj ces tuaj nrog koj tham tab tom yuav theb, koj tseem siv sawv tseem ua rau kuv ceeb tau los av thiab no. Koj kho xeem dej los? Twb kuv niam lawv tias kom kuv tuaj ywg pob kws no. Kho xeem dej na. Cov nej tus pob kws yuav zoo luaj na. Zoo me me tab sis qaib noj noj. No. Tuaj tuaj ces pab kuv ntsia xeem dej zoo nkaus li. Lub qhov ntawd twb loj kawg tab sis kuv ntsia tsis laib, koj pab ntsia ho. No. Lub qhov twg na? Lub qhov xais no na, qhib koj. Koj ntsia nkaus li lub qhov no twb loj kawg li na. Kuv sab tes twb haum thiab na. Os, kuv mam ua mas. Koj hais no, ntsia no, laiv koj mas. Ntsia tsuag tsuag tshav kub kub yuav mus nyob. Koj twb tsis ntsia no li, koj pheej xauj xauj no tod xwb es. Thiab tawv tawv es kuv pheej ua no es kuv pheej nyom no es no na. Tshav kub kub li os. Tsuag tsuag yuav laib os, tsuag tsuag. Tawv tawv es koj yuav tsum muab tsis rau kuv es kom kuv muaj muaj kam las tes kuv thiaj li tsim no huv nkau yom. Kam las cais dab tsi? Kam las cais, kam las cais ces yog kam las cais no mos. Yog, kav liam, koj kom kuv muab kam las cais koj xwb ces tsis xav ua qhov no, wb mus pem tsev tshav kub kub li. Tshav kub kub nyob tsis tau li os. Mus mas los mas. Mus na, wb tsis mus kuv ua ntej. No xwb ces luag tsis, ib nyuag ntxig no ces tsis laib, ua tiag tiag. Ub, zoo nkaus li txoj hluas no yog txoj kuv coj mus pav nyuj sav, ces kuv txiv coj khi no. Kuv sim daws soj, kuv twb coj mus pav nyuj na, nyuj tsis tshia, kuv coj mus khi nyuj na. Cas ne, kuv txiv muab khi khov luaj li. Hawj! Hawj! Ub, los tsuag tsuag pem no pab kuv ua no. Koj pom tag os. Kuv tus me ntxhais os. Kuv txhob txwm os, kuv tau xwb os. Txhob dag dag os. Tsis mos lub pab av no na. No no, kuv los ces kuv los npeem no ces thiaj nto cuab koj ntag. Ntuj, lub niag pab av no na, tsis mos npaum li no na, koj tsis lam nto tau na. Koj paub tias kuv tej khaub ncaws no tshiab li tshiab na, kuv xav da av xub koj. Kav liam os, koj pom koj, koj yuav tuaj pom tas li ces kav liam os. Txawm yog nyob no na, cuab no es kuv los no kuv thiaj nplawm los nto koj no lauj, nej mas tso puag tom ub. Twb yog ntshe hnub ib kuv txiv tuaj kuv txiv muab tso xwb. Kuv koj los nrog kuv daws hluas no ha, koj cia rub kuv daim tiab. Tej hluas koj es pheej yuav daws ua tsi los, daws ces ruaj hlob ces txawm koj xim saum yaj los los mog. Koj tsis paub li es pheej yuav daws tej hluas koj. Koj txiv lawv twb muab khi zoo zoo tsam ib pliag ruaj hlob ces tsev yaj no los twb muab khi los tsis daws. Ruam kauj loj li no. Hnub ib kuv tseem khi nyuj ho tab sis kuv txiv tau muab daws na. Lawv cov laus lawv khi lawv yeej paub hais tias yuav zoo dab tsi lawv thiaj khi ho lawv nim yuav li koj coj mus khi nyuj na, khi nyuj luag muaj ntau txoj na. Txoj no luag tseem ceeb luag thiaj khi vaj khi tsev no ho. Koj hais li ntawd ces kav liam, mus tsev. Mus mas. Ntau sab. Koj mas. Ho koj ua kuv teb chaws tag koj liam rho. Nws yog kuv txhob txwm os, kuv twb hais tas tias nteem lub pob zeb ntawd ua no es cia li nws no los khawb koj no ne. Koj mus tsev. Mus tsev. No twb yog tsev ces nyob no los mog. Kuv tsaug tsaug zog kuv pw. Zog. Tsaug zog koj kuj pw koj mas kuv kuj nyob kuv. Kuv tsis pub koj zov kuv. Koj twb muab kuv daim tiab ua hle tag. Hle tag los cov chaw twb kho tau ces yuav ua li ko mas. Ua, koj txhob nplam mas. Tshav ntuj kub kub na, no zaum ib pliag kuv yeej yuav mus na. Zaum kuj zaum, zaum ib pliag koj mus. Txhob xav tias kuv, koj, tau koj ua kuv thiaj poob kuv tub chim chim koj na. Pheej yuav chim dab tsi na. Pas tab mas yog pas tab, ho chim no mas yog chim no. Nej, koj chim mas, kuv mam hlub koj yom. Luag xauj xwb luag nim nqa tau mus tsev na, nws nyob ntawm koj na. Lawv yeej tsis pub xauj li hos. Yog koj kam no wb sib pauv saib mas. Koj lub niag me me tsis loj. Koj saib mas loj. Tsis, kuv tsis ntshaw saib koj tej mis na. Tsis ntshaw los kav chaw mas. Kuv koj txhob xav tias kuv has koj tsis hnov. Hnov los mas hnov no tshwm tom no puag tod. Es twb tshwm no tod ces thiaj li rov qab xum. Kuv pom sab tom no kuv hais koj thiaj hnov mus. Mas pom los mas hais mas, hais li cas los hais. Koj mus tsev os. Tod. Nej mas. Txhob mas. Tab twb pom tas lawm, kuv tsis muab kuv saib thiab mas. Pom tas koj txhob txwm koj na. Tseem tias luag txhob txwm no luag ua rau luag rab npab luag dam ho, kuv rab npab dam mas koj lav kuv. Hawm, kuv tso dhau, kuv nyob koj nyob tsis tau li, koj mus tsev os. Tsis zog. Nej kuv mus koj ces mus los kuv mam mus mas, tab sis mas kuv thov koj ib yam dab tsi na, kuv mam mus. Koj saib no. Saib no, koj saib koj. Ib teg txom. Raug kuv siab. Txhob mus qhia leej twg, hais tias koj ua kuv thiaj poob.